Cov me nyuam cov hlo ntawm no, no tse, no yog npev ntsuab, npev ntsuab seb peb pub ntseg me nyuam ntseg rau npev ntsuab no. Ub, ceev kawg kiag lawm, tau kiag tus pes phas nplej pov tso xwb khloov, pov tso xwb khloov, yog li ntawd ne, koj saib tus ntsaws nqos loo no xwb, no cuag li kis tub xiaum pes zus xwb yom. Npev ntsuab, hnub luj peb muab hnuav noj. Ub, me nyuam ntseg tseem caj caj dlha seb seb. Ub, khi khoom xwb lauj. Ntsawm kawg kawg, me nyuam ntseg tsis tim lauj. Tsib tug lawm, tsib tug lawm, tsib tug lawm. Ub yub, ub yub, dlha ntawd, dlha no, ub, nkaug plaws, ub, tus nkaus, tus nkaus. Ub, pawv kag ne, ne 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 ne. Ub, ceev kawg kawg, yog los kuj tshaib plab kawg kawg lawm hab. Ub, tej khu nqos tag, ub, tub plag nqos tag lawm tag, seb yuav qhov ncauj pawv li. Ub, ub, nqos loo. Ub, ub yub, dliv tsis dliv, ub, nkag plaws os, nkag plaws qhov ncauj xwb. Ub, tus npev ntsuab no heev tas tas li. Ub, tsis dliv li los. Nqos kag nqos kag xwb os. Ub, ne koj pum tsau los qhov ncauj ntseg pawv kag, tsau los qhov ncauj ntseg pawv kag no. Paub nim muag tej kaab. Ub, pawv kag li. Ub, nyob ntawd, ntseg taub hau ntawd, yuav nqos. Tsau plaab, tsau plaab, tab sis tsau plaab nws tseem noj nws na. Saib nws nqos ces, ub, tub no tsis tau nqos tag ntshe sib, tsis tau nqos tag ntshe sib, tus dlua no, peb tus npev ntsuab. Tsau lawm yog, ub, tsau lawm yog. Saib plaab luj hab, plaab os hab na. Ub, peb tus npev ntsuab ub nqos tag, ub nqos tag. Ces kuv pub tas nws plaab tawg.